Olulusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo siphambili. Ikomishoni yonyulo eGauteng ithi yanelisekile linani labantu abaphume engeli yokubhalisela uvoto ngale mpelaveki. It's difficult, it's heavy for all of us. We all liked the kid and we haven't had much time to stay with him that much. Kufunyenwe intsalela zemizimba yabantwana abathathu kubugoxo betyotyombe elitshela ngqongqa kwingingqi yamatyotyombe iPholile Park ngaseStrand eKapa. Molweni makhaya nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ikomishoni yonyulo eGauteng ithi yanelisekile linani labantu abaphume engeli yokubhalisela uvoto ngale mpelaveki. Oku njengoko iphulo lokubhalisela ukuvoto ubuso ngobuso liphele namhlanje emva kwemini. Ukanti inkonzo yesipolisa kwiphondo laseGauteng lithi zimbalwa iziganeko ezibikiweyo zolwaphulo-mthetho kwizikhululo zovoto. eSoweto abanye babahlali balengingqi badele ingqele eqhaqhazelisa amazinyo ngentseni yanamhlanje basingisa kwiofisi yesebe lemicimbi yezekhaya ngeliyokulanda izazisi zabo kambe abanye beyokufaka izicelo ukuze balungiselele uvoto. Thola i-ID ngiyoregister and then bese ngiyofuna umsebenzi ngayo. Kwezinye indawo ezithile kwiphondo laseGauteng abahlali basajongene nengxaki yokusilela kokuhanjiswa kwenkonzo ezingundoqo neziquka ukungathathwa kwemiqomo, ukugqabhuka kwemibhobho yelindle, kodwa nangona kunjalo basatsho ukuba makuvotwe. Vote, and I will encourage everybody to vote. I mean, we need to change the situation. Alexandra abahlali bathi banethemba lokuba unyulo oluzayo luza kuzisa utshintsho nekukudala luthenjiswa ngurhulumente nanjengoko lengingqi inoninzi lwabantu. Bathi intswelangqesho ukunganjiswa kwenkonzo yeyona mingeni abajongene nayo eAlex. In Alexander, we have a serious issue or serious challenges. I mean, for Pick It Up, it's almost now weeks. They are not even collecting. And you can tell yourself what's going to happen to our health. Even like now, I mean, even the kids, they're not even free to play. Amapolisa athi zimbini iziganeko zolwaphulo-mthetho ezibikiweyo izizenzo zobusela kwiofisi ze-IEC eKurhuleni. Up to now, we only received 2 incidents where cases have been registered. One is of a case of theft that happened overnight in Tsakane, where in Sebokeng, where they broke into one of the voting stations there. IEC kwiphondo laseGauteng ithi abo bangakwazanga ukubhalisa ngokwabo kuza kufuneka ukuba babhalise ngobuxhakaxhaka bale mihla. Abahlali kwindawo ngendawo zeli basebenzise ithuba lokubhalisela unyulo oluzayo uphakamisa inkququko abayithweleyo impilo abazibona bephila phantsi kwayo. Kwilali yase-Ellenshoek eMpumalanga bakhala ngemeko embi yendlela kuquka ungabi nakliniki, isikhulo samapolisa nokuswela amanzi. Ukanti eLittle Karoo eTshwereni indlala nentswelangqesho iquqisa kumakhaya ngamakhaya nangona le dolophu inembalende kwezolimo ukhenketho kuquka urhwebo ngoboya benciniba. Amakhaya amaninzi eTshwereni axhomekeke kwizibonelelo zikarhulumente. Intswelangqesho iquqisa ngokungenasizi itsarha mihla le kwisininzi ingakumbi ulutsha. Umasipala walommandla awuzinzanga, nto leyo ishiya isininzi simpampatha ebumnyameni ngelixa amaqela ezopolitiko echwitha-chwithana odwa. I like to see that our children, our matriculants of every school that are matric must work, and it must be, we must vote for the people that we can depend on. I just want to make a difference in my life. As young people, we are still struggling to get work and there's no way out for us. Kwilali yase-Ellenshoek eMpumalanga uluntu lutyhola abemi bangaphandle ngokuthathela kubo loo mathuba akhoyo okuziphuhlisa. Abanamanzi, akukho kliniki, kuquka isikhululo samapolisa, ubundlobongela bona bube buqatsele.
I've registered and I will be voting because my vote is my voice. In Elandshoek, we don't have a clinic. We plead for the government to give us one. We are overpopulated with immigrants flocking in. We are fine as the community. It's just here and there, like the clinic issue. We asked the South African ID holders to register to vote because we've been told that they won't build a clinic for us. Nanjengoko ukubhalisela unyulo oluzayo lomasipala basemakhaya ngoNovemba luqoshelisiwe intyori ukubavoti ngenkokheli abaza kuzonyula ngenjongo yokutywina inhliziyo eziluhlwili kukhala imihla nezolo bekhalela ukuziswa kwenkonzo eluntwini. Kwindaba ze-SABC ndingu-Asanda Ntame eGauteng. Abanye abantu kuWard 6 kwilali yaseMasutle ngaseMahikeng eMntla-Ntshona bakwaye ukubhalisela ukuvota ngenxa yokungoneliseki kukucandwa komda ekukhokelele kubeni eminye imizi ishenxiswe kuWard 2 isiwe kuWard 6 ngaphandle kokuthetha noluntu. Bebhenqa ijoba bekwaye ukubhalisela unyulo ngomhla wesine kweyenkanga. We will never agree to go to that ward until Jesus himself comes back. We are not going to register to vote. We are not going to Ward 6. Yes, we are fighting, but we are not violent. If our needs are not going to be catered for, it's okay. We'll wait another 5 years for a councillor. We are not going to Ward 6. Nangona kunjalo apha kwilali iTlapeng kwakule ward inye abahlalise bemi ngomumo besithi ivoti zabo ziyabala. I managed to register so that I can vote on the 4th of November because I want the government to provide services. I want to see our village develop with roads. Our biggest challenge in Tlapeng is poor roads. Ikomishona ezimeleyo yonyulo eMntla-Ntshona ithi ibiyimpumelelo lempelaveki. We don't want to focus on the disruptions that are not related to the work that we do as the Commission. We are happy that we prepared well for the registration weekend. We made an effort to open all our stations to allow those who are interested to come to our stations. So our focus is on encouraging South Africans to register, to be included on the roll. Other issues, we would allow government and related departments to deal with those issues. But our focus remains on ensuring that South Africans are given the right to participate in the electoral democracy. Ibhodi yokucanda imithi yomasipala ihlaziya le mida rhoqo kwisithuba seminyaka emihlanu iqinisekisa ukuba abavoti bayamelwa. Umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa uthi ufuna ukuqwalaselwa imiba yolawulo kwi-PIC. Usekela mphathiswa kwi-ofisi yobongameli ojongene nezicwangciso nophononongo Mnumzana Seiso Muhai utyunjwe njengosihlalo omtsha webhodi ye-PIC engene ezihlangwini zikaGqirha David Masondo. Umongameli Ramaphosa begaya inkxaso eMalahleni eMpumalanga kulungiselela unyulo lorhulumente basemakhaya ngoNovemba. Cyril Ramaphosa uthi zikhuselekile imali zabasebenzi kwi-PIC emva kwemiba yolawulo eshukumise i-PIC kuquka ukulahla kwamalungu ebhodi abandakanya ube ngosihlalo ngelixa intloko yesiqheba Mnumzana Patrick Dlamini inqunyanyisiwe kumba ekujijiswana ngawo. Akalibazanga urhulumente wahlaziya ibhodi kwinyathelo elidala iyantlokwana kwi-GNU phakathi kwe-ANC ne-DA. Governance challenges, we have to act so that there is no instability. So there is no crisis at the PIC. Our actions are aimed at just solidifying the stability and getting the PIC to move forward in a much stronger way. And that is exactly what we are going to see with the PIC. So it should never be seen negatively. Ekukukela kwezopolitiki umongameli we-ANC uncoma bemi beli ngomdla banawo kunyulo luzayo lorhulumente basemakhaya. Umongameli Ramaphosa ebhekisa kwabo baziva belahlwe kwesinomhlwa uthe urhulumente akabalibalanga nakubeni bejongene nemingeni kanjweni kwenkonzo. Overall, I've been quite satisfied with the excitement that I've seen amongst people. People have been coming out into the streets. Even as we have been doing door to door, people have been calling us to their homes. So that for me shows that there is no apathy. There's no reluctance by our people to be part of the civic mood that is taking place in the country. So
Today, again, it's been a good day at the office, so I'm happy. Themba lokuzuza abavoti abatsha abangaphezulu kwama-300 amawaka eMpumalanga nangona oko kweliqhina elinyukayo kuba kwakunzima kuyo kunyulo jikelele ngo-2024. Kulindeleke ukuba kwezi ntsuku ezizayo urhulumente ahlokomise usuku lonyulo ze kuvalwe umqulu wabavoti. Sinamkele kwakhona uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo ukanti ungalibali ukuba izindaba ziyafumaneka nakwi-app yakho yasimahla SABC Plus zisasazwa ngqo ngeli xesha ucofe nje u-SABC 1 kwinqaku lokuqala sithe ikomishoni yonyulo eGauteng ithi yanelisekile linani labantu abaphume ngeliyokubhalisela uvota ngale mpelaveki oku njengoko iphulo lokubhalisela ukuvota ubuso ngobuso liphele namhlanje emva kwemini ukanti inkonzo yesipolisa kwiphondo laseGauteng lithi zimbalwa iziganeko ezibikiweyo zolwaphulo mthetho kwizikhululo zovoto. Kufunyenwe intsalela zemizimba yabantwana abathathu kubugoxo betyotyombe elitshela ngqongqa kwingingqi yamatyotyombe iPholile Park ngaseStrand eKapa. Oku kwenzeke emva kweeyure ezingama-24 kwenzeke intlekele yoluhlobo eFisante Kraal nalapho kufunyenwe intsalela zemizimba yabantwana ababini. Omnye wamaxhoba intlekele yenzeke ePholile Park yinkwenkwana eneminyaka eli-13 ubudala kambe ke abahlali basakhwanqisekile kuxheleke nabantwana abaselula ngelixa bejonge ubugoxo imibuzo yosapho ayinampendulo. It's difficult, it's heavy for all of us. We all liked the kid and we haven't had much time to stay with him that much. We only stayed with him a few holidays, a few events, but he was staying with his father a lot of times. So we are hurt because we haven't had enough time to be with him. Ukanti ke kukwafunyanwe imizimba yabanye abantwana ababini inkwenkwana eneminyaka eli-12 ubudala nentombazana eneminyaka eli-9 ubudala. Inkonzo yamapolisa elwandle iqhuba uphando ngalomba kwaye kucelwe nabani na oneenkcukacha ezithe vetshe aze ngaphambili ukuzokubikela abasemagunyeni. Abanye abantu kwingingqi yeligwa eGauteng bathi baphila kwimeko enelindle eliphuphumayo nakubeni kwabekelwa bucala izigidi zerandi kumaphulo ophuhliso nawokwanjiswa kwenkonzo. Abahlali baxakisa iseko zophuhliso ezindala nokusilela kamasipala ukungenelela kwimeko yobunzima abajongene nayo. Kumakhulu Nombulelo Maduno neminyaka i-75 esidla amazimba ivumbi elinokayo lelindle sisonga semihla ngemihla. Uthi ilindle eliphuphumayo sebephila nalo isiqhuma seminyaka kwaye baziva belwahle kwesinomhlwazi inkokheli ngaphandle kwamaxa ugaya inkxaso. Iminyaka sihleli apha. Hlela apha phakathi kwamanzi, indlomo phakathi kwamanzi. Ebusuku kungena umnuko wongathi kubolile. Siyagodola, ekseni siyagodola. iDA ithi umasipala wasemfuleni wanikwa imali engange-96 million rand kulungiselelwa ukwenziwa kwenkonzo kodwa abahlali bathi abayiboni lo mali. Abahlali bathi elindle elinokayo aliqhwalelisi nje ubomi babo koko lingachaphazela nempilo yabo. We can't clean our yard. This grass is always growing by this sewer, so we need our assistant, and our children can't play anymore inside their own homes or in their yard. We can't sleep, we can't stay here because there's no place. We try to fix it, but it's not coming all right. Uphendula kwindlu yoqingqo mithetho yephondo urhulumente waseGauteng uthe maninzi amaphulo eziseko zophuhliso kuquka nokuphucula ukwanjiswa kwelindle nokulungiswa kwendlela kufutshane kuba agqitywe. National and provincial interventions are currently underway. These include Section 63 interventions under the Water Services Act. Second to that, the establishment of the special purpose vehicle formed through partnership between Rand Water Services and Emfuleni local municipality. Umasipala uthi iziseko zophuhliso ezindala sesinye sezizathu zokugqabhuka kwemibhobho yelindle.
Ingxelo ehlola imiba yophuhliso loqoqosho kwimimandla yeAfrika ibonisa ukuba uqoqosho lwamazantsi eAfrika lujonge ekuhleni kusukela ku-2.3% ukuya ku-2.1% ngo-2026. Oluqhoqeko loyanyaniswa namagingxigingxi kumasebe kuquka nokungaphangalali koqoqosho, ukwehla komgangatho wezakhiwo zophuhliso kanye nokusilela kwamazwe ekusebenziseni inzuzo yawo ngokufanelekileyo. Yakhela umkhanyo imo yoqoqosho kumazantsi eAfrika yalonyaka ka-2026 igxininise ukungaboni ngasonye kwembambano ekumbindi mpuma kulindeleke ukuchaphazela ngokumandla uqoqosho lwehlabathi jikelele nangakumbi. Ikwabethelela ukuba umgangatho wotyalo-mali usame ngaphantsi kwezidingo zelizwekazi ngenxa yokunqongophala kwamakroba azinzileyo kwezezimali. Oil and metal prices emanating from the Middle East crisis is not translating directly to growth in these regions because of infrastructure investments and expected structural challenges in production. Growth rates in Southern Africa is projected to moderate to 2.1% in 2026 from 2.3% in 2025 as the spillovers of economic shocks in the Gulf weigh on domestic economic activity in most of the region's economies. Njalo ummandla wamazantsi eAfrika ujamelene nomngcipheko ophuhlo ngokweyamene nehlabathi jikelele nkqu nasekuhlaleni ngenxa yamaxabiso axhomileyo kwezamandla, ukunyuka kwezinga lokwehla kwamandla emali kanye nemo yezulu eyome nko ngamandla nokuchaphazela ukuveliswa kokutya okungundoqo okufana nomilimili. Kambeke ingcali yezoqoqosho yebhanka enguvimba yeli ithi ngaphandle kokuba mfiliba kwamathemba ngokwezehlabathi amanyathelo aza kuthatyathwa ekuzeni nenguqu kumasebe eMzantsi Afrika alindeleke ukuza nefuthe lotyalo-mali kuqoqosho lwasekuhlaleni. Transparency and access to data is vital to inform investment decisions and risk assessments. The second one is bridging the insurance gaps to address shortcomings in risk mitigation, to protect investments, and to encourage participation in development finance. And the third one is streamlining and refining regulations. Ke lengxelo ikwakhankanya ukuba ufunquko loqoqosho luzinzileyo luza kuza nokwandiswa komthamo wemveliso nokukhuthazwa kwembumba enye eliqilima yokurhwebelana kwamazwe elizwekazi iAfrika. Ikwakhankanya ukuba uqibilili kwizinga lokwehla kwamandla emali namaqondo enzala kwimali-mboleko kulindeleke ukuxhasa noko nokwehlisa amaxabiso axhomileyo alele ekubolekeni. Ngalo ndlela soqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso niziphakelwa ngogxa bethu ngesizulu busuku benzolo.